Koman sa va ? Bonjour. Bien. Bien, très bien, oui. Zot la vu le magnifique lever de soleil ke la u ce matin sur Chamborne ? Ah ben, ou la parti fé, hein, le parti lever de soleil ce matin. Oui, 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 bien sûr, oui. Ma la levé très tôt ce matin juste pour aller regarder le soleil lever. Ouais, ouais, moin, konmsa, ou lé an form zordi, parske konm sé ou ki kuizine zordi. Oui. Hein, anfin, in bone parti. Zordi, sa fé in boukané zariko vèr. Parske banna la nétoy zariko vèr pou ou. Oui. Sé out spésialité, sa, boukané zariko vèr ? Spésialité, ma pa vréman de spésialité, hein. Sé lé trik lé pli sinp ke mi fé. Pli sinp ke ou fé, sétadir koman ? Ba, boukané, zariko vèr, épi sèl, poiv, sos huître, siav, hein, sé tou, hein. Ah bon ? Voilà, mé bon, zordi, nou va fé in ti pé plis a la kréol, hein. Parske Toto i gard la-o in ti pé an kouyon, li la, gard ali la, kan ou la di ali konmsa, sa fé la kuizine konmsa, di, oh, sa lé bon, sa. Ba, mé si, lé bon, kan mèm. Ah bon ? Oui. Donk, du kou, ba, nou va fé tout sa é mi va mèt in ti pé de zépis, in ti pé plis de zépis dedan. Fé plézir. Ah, fé plézir, Toto. Voilà. Hein, mé bon, alor, é pi nou nora in kok osi a koté, parske pou sak i manz pa le por, hein, in kok frit ou koi pa, mé sa, sé Toto va débrouy ali avèk, hein. Ah, li va fé le rès. Li va fé le rès, li fé son afèr, li, ah bon, hein. Na dé brèd osi. Ah bon ? Oui, moin la gingn dé brèd de, ah, sa, shoval té i manz, té i pous dan karo kann avan la, brèd lastron. Je suis pas amatrice de brèd. Ah bon ? Dakor. Ou pa brèd o fanm, moin. Brèd o fanm. Ba, ouais. Non, pa brèd o fanm. Non, non, non. Voilà, sé bon. Hein, é grin o fanm, ou lé osi ? In ti pé, i dépan. Parske Toto la di konmsa, i fo fé in grin avèk, hein, san le grin, zordi, lé pa bon, hein. É tout sa la, kosa sa manzé, la pi la plas dan le vant apré. Ouais. Sé bon, dan koté in ti kré. Ah. Ben, je le vois. Alor, kan ou di amoin lavé in bo solèy zordi, oui, é lé pa mal, parske ou koné la shans ke nou néna, nou lé dan lès, solèy la lé touzour isi. Nou voi touzour le solèy levé. Lé vré sa, Malo ? Ah, nou dé Toto, amenn lénèrzi, nou. Amenn lénèrzi. Lé bon, lé bon, la, OK. Alor, donk, Toto i donn azot in ti kou d'min pou prépar lé zariko vèr, hein, lé zariko vèr fré, hein, ke nou la parti rodé dan in shan se matin, hein. Oui, voilà. Voilà, hein. Apré le levé de solèy, nou la parti rodé zariko vèr. Ben, ouais, ouais, fé in ti koukou Calix, ki sera la talèr osi avèk nou, hein. In ti koukou Calix, voilà. Li lé an rout, li la, hein. Li lé an rout. Non, mé mi fé in koukou parske Calix, li na in karo zariko vèr konmsa dan son kou. La proshèn foi, nou va alé rodé son kaz. Voilà, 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 hein. É donk, ben, la dèrnièr foi, nou la u lokazion de gouté sé zariko zone, parske sé zariko vèr, kan li fine grosi in pé, li devien zariko zone, non ? Voilà, ouais, ben oui, ben la, li lé ankor vèr, ah, li lé ankor vèr, ouais, sé pou sa. Hein, mé bon, apré, li fine mir. Koné lontan, mi té manz pa sa ditou, moin, parske mavé la gout. Ba oui, sé pa bon pou la gout, sa. Ah ouais, zariko vèr, pa bon pou la gout, sa, Toto, non ? Mi pans pa. Ben, moin, tout le moun té di amoin, zariko vèr, pa bon pou la gout, zariko vèr, pa bon pou la gout, hein. Si ou gard bien la, hein, tout zafèr lé pa bon. Hein. Na pa rien de bon. Parske lontan la, demoun té plant la, lavé poin produi. É prézantman, na pa rien. Ouais, ouais. Donk, kan zot sa dan karo kann la, i trouv brèd. Ouais. Zot i ramas, zot i fé kui, zot i manz, gingn pa maladi. Ben ouais, pa produi shimik dési. Pa produi shimik dési. Mé zordi la, tout sak ou manz, néna produi. Hein, hein. Donk, na pa rien de bon. Ah ouais, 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 ouais. Donk, la sèl shoz ke lé bon, sé sak ou plant shé ou. Voilà. Si ou na in ti bout térin. Ah ben. Bien sûr. É si ou na in ti bout térin, ou pé mèt in ti kaz dési, pa tro shèr, i fo vien oir amoin. É apré, ou konstrui in kaz par isi, apré, ou na pi le bout térin, ou gingn pi mèt zariko vèr dési, ou gingn pi mèt brèd dési. Donk, krédi, mèt in ti kaz, moin de 50 000 éro. Ben ouais, ouais. É Christelle, li désine le kaz pou zot. Voilà. Hein ? Parske Christelle lé désinatris de shé Kaz Kréol. Oui, oui. Désinatris. Konbien d'ané ou lé shé Kaz Kréol, la ? Plis de 10 an. Plis de 10 an déza, alor, hein ? Eh ouais. Ah, li désine la kaz, li désine la kaz tou lé zour, hein ? Néna la kaz pou désiné. Ah la la, é pi moin, nou lé in ti pé maléré, kan nou pans ke a shak foi nou mèt in kaz, sé otan de térin, gingn pi planté dési. Mé koman fo dir sa ? Si fo ésplik in pé tout sa la, i va pran le tan. Hein. Kan zordi ou antann lé politisien ou ninport ki antann parlé, dir koman fo fé 10 000 lozman par an, klas sosial par isi, par laba, antann di ninport koi. 5 000 La Rényon. Voilà. Ouais. Mé si li mèt 10 000 lozman par an, la, fo li mèt si la mèr. Ah. Parske si la tèr, la pi la plas, hein. Mé sé pa... É pi sé la tèr ki nouri lom, hein. Ou rann aou kont, lontan, donk, si mèt dé konstriksion partou, koman ou va fé, hein ? Lontan, térin agrikol, té toush pa. Té toush pa ditou. Lavé plantasion, lavé sak i kiltiv marésaz, i fé marésaz, i fé kann, i fé kann. Mé lavé in kantitatif. Zordi, i atann déklas le bann térin, i atann fé konstrui, i di, oh, i mank lozman. Mé kèl mank lozman, i mank lozman ? Konbien lozman lé vid ankor ? Ah bon ? Konbien lozman lé vid ? Hein, sa, sé in pé lé vakan. Voilà. Vakan, hein ? Parske isi, ouais, koné, nou na mèm pa 1 milion d'abitan. Ouais, ouais. Arèt dékoné, nou lé isi 275 kilomèt karé. Ouais, ouais. Hein, é otan rakont amoin, Lo problèm shomaz, par égzanp, kisa i gingn règ problèm shomaz ? Na pa pèrsone i gingn règ problèm la. Arèt di ninport koi. Rod in ot afèr. Hein, la, kan na pa pèrsone i koz, i di koman, oui, la vi La Rényon la tonm shèr. O nivo alimantasion, o nivo fournitir, ninport kosa la tonm doublé. Ou trouv néna in éli i tonm débat pou nou. Zot i anpil zot pos, zot i bat karé, konm néna in pi sa va gard ténis Roland Garros. Alor, mi sit pa lo non, mé li doi konèt kisa li lé. É l'IEDOM la sorti in rapor la, dèrnièrman, an dizan ke lé jan la konsomé moin parske lé jan la itiliz moin zot kart bankèr. Ah ben, normal, avèk, ou la vi. Parske, an fèt, ou, a shak foi ou itiliz out kart bankèr, donk i tras aou, hein. Donk i koné tout de suit, hein. Donk, eh ben, le montant des transactions réalisées par carte bancaire, hein, eh ben, 2022, 2023, hein, est aux alentours de 8 % inférieur à ce qu'il était avant. Donk, i vé dir ke demoun i konsom pi aktièlman. Mé lé oblizé, mé apré, mi vé dir, la konsomasion, lé oblizé, parske si lo moun i manz pa, ben, li va krévé. Bah ouais. Mé lé oblizé konsomé. Mé sa rod in ti pé koté li gingn in ti pé lo pri in ti pé moin shèr. Mé zordi, kan ou rogard, kan ou rant de luil, la, lavé la guèr Ikrèn, i di koman de luil i ogmant, par rapor bato, par koméraz té antrinn rakonté. Mé zordi, de luil i rès parèy. Li bès pi, li. La guèr, défoi, a bon do, hein, pou la spékilasion, pou fèr an sort ke lé jan i ogmant in ti pé zot pri. Ouais, hein, sé vré. Zordi, dan le métié du batiman, par égzanp, la matièr promièr la ogmanté, la pri prèsk 150 % pou sèrtin produi. Lasié la pri prèsk 200 %. La tol la pri prèsk 200 %. Donk, du kou, ben, na dé répèrkision. Donk, le pouvoir d'achat, li diminu, diminu, l'inflasion, li mont. Hein, parske, ben, tout i ogmant. É apré, nou rotrouv anou avèk zordi dé jan ki konsom pi parske la pèr de konsomé. Ah, ben, oblizé, parske nou, mé sa, lé grav pou la sosiété, si ke lé jan i konsom pi. Ah, nou, parske la, nou sava, nout ékonomi i pran in kou, la. Ah, nou èm bien manzé la viann, gard la, zordi, kosa nou antrinn manzé. Ben, antrinn manzé. Zariko vèr. Ah, zariko vèr. Apré, nou la fé in pé brèd. Bon, Toto, hein, nou sa pa fé in émision politik dan in émision de kuizine. Non. Mé lé difisil, mé mi pans kan ou lé éli, la, ou lé éli pou kékshoz, mé défann, fé travay, bouz in pé, asosié azot, rasanm azot, fé dé zot ant zot, mèm zot i antann pa. Ou konpran ? Ouais, ouais. Réini azot, mèt azot si in tab, di, té bien, nou défann tèl zafèr, tèl zafèr. Ou konpran ? Eh bon. É fé in manièr kréol, i romark azot. Ah, hein. Mé zordi, non, zot pas fé plin. É konplètman a fout zot. Ou konpran ? É mèm a trouv mèm dé zéli, i di amoin koman zot fé pa rien pou La Rényon. Ah bon ? Oui. Ah, mé poukosa zot lé éli alor ? Ah, ben, zistoman. Ah. Alé konprann sa, oui. Ah la la. Bon, Malo, nou lès in ti pé Toto trankil. Hein ? Nou alé kuiziné, non ? Ouais. Lé bon ? Hein ? Hein, lé dir pou konmsa, konmsa ? Hein ? Ah, pardon. Gard sa, hein, la ou la raté. Hein ? Ou la vi koman li fé, hein ? Li té antrinn zoué ténis avèk zariko vèr. Hein ? Zoué ténis avèk zariko vèr, Malo ? Mine de rien, Malo, zordi, na son tablié. Ah ouais, na son tablié. Ah, ou la poin ? Ah, ben, kosa ou la fé ? Lé la, lé la, lé pankor mèt. Hein ? Ankor bonèr. Hein, la di ankor bonèr, la atann kriyé, atann kozé. Li komans par la kré, tablo, léponz. Hein. Mé la, li, la kré, moin, tablo. Hein, lé bon. Ben, é arèt la, é léponz i ariv, lé bon. Ah, Christelle, hein, mi éspèr k'ou lé ékri si tablo la. Hein ? Ou, ouais, ou va mèt le menu sur le tableau un instant, alor. Mé bon, oui. Lé bon ? Alé, sé ki le tablo té la, sé ou ? Konmsa, voilà la kré. Mé bon, alor, OK, alé, tout à l'heure, alor. Na boukané pou in réjiman, hein ? Ben, pou in réjiman, hein, nou lé pa nonbré zordi, mé na boukané ki bouy, hein ? Ben oui. Mé bouton la, mèt ali bouy la. Oui. Ouais. La, ben, ou mèt konmsa, tablié alor ? Ben, mi komans konmsa. Oui. É apré ? É apré, ou soulèv. Ah, ben voilà la teknik. Ben oui. Hein, Malo, ou koné pa ankor la teknik. Oui, mé ou koné lo, hein. Pétèt sa dépan la grandèr lo moun. Ah, ou, mé i ariv pa dèrièr. Hein, ali, fo fé le né pou li. Ouais, parske moin, rogard, sa mi ariv ali, hein, donk. Ah bon, sé pa sa. Bon, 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 mé la, sa, alor, ou sa fé le boukané, koman la ? Atann, fo fé ankor in ti préparasion. Ah ouais, ouais, fo ramasaz de shové. Ramasaz de shové osi. Oui, oui. Hein, ou vé la tak pou mèt dési ? Non, non, lé bon, la. La, lé bon, hein. La, donk, lé bien ramasé. Ramas bien shové, alor, hein. Ramas bien shové. Lé pa grav, sé pa zoli, mé omoin lé ramasé. Voilà, lé pa grav, hein, lé bon, hein. OK ? Ouais, sé OK, lé bon. Lé bon, alor. Christelle, comment tu vas, toi ? Bien, bien, bien. Ça va bien, bien ? Bon, mais ça va bien, bien. Maman, je veux faire. Attention, ramas le shové. Travailler. Ben, ramas pa tro pré de machin, sé bon. Fo ramas pa tro pré la marmit, hein. Bon, voilà. Bon, ben, lé bon, alor, ben, sa ataké. An tou ka, ben, le boukané i vien de shé Alagama. Oui, é in gran mèrsi pou banna, parske sé gras azot ke nou manz bien osi, hein. Ah, oui. Charcuterie à la Gama. Hein ? Quartier Français Sainte-Suzanne. Quartier Français Sainte-Suzanne. Ben, nou la vi dé zimaz dèrièr la ki défil, la charcuterie Quartier Français, dan prèsk le rond-point de Quartier Français. De Carrefour, pa tro loin. Pa tro loin de Carrefour é tout sa, donk avèk de la trè, trè bone charcuterie. É Toto la di ke son zandouy lé le méyèr dan La Rényon. Sé vré, Toto ? Hein, le zandouy de la Gama lé le méyèr ? La di zandouy à la Gama, ah, la poin ni tap sèt zandouy à la Gama. Mé la, li pé pa dir sa, sinon sa, lézot charcuterie va tapé. Ben oui, li vé pa dir sa, li vé pa kozé. Hein ? Voilà, an tou ka, le boukané, alor, ou koné k'i égzis dé tip de boukané. Hein, boukané, sa sé boukané de kot long. É apré, ou na osi le boukané avèk, ben, la poitrine. Poitrine, voilà. Sa sé kot long, hein. Alor, lé bien kui, hein. Koman ou fé ? Bon, lav lé min. Atann. Ou lav lé min ? Moin osi, mi lav lé min. Ben voilà, lav lé min. Ah, lé bon, lé bon. Lé bon ? Pa salé, hein ? Pa salé. Alor, mi gout si lé pa salé. Bon, Christelle, mi lès aou la, avèk kouto. Alé. Ah, mi koup pa tro. Ben, toi, non, pa sé lé gro. Lé tann, hein ? Je peux goûter un petit bout ? Non, ça va, pas chaud. Maman, je peux goûter un petit bout ? Tu veux goûter un petit bout ? Un tout petit bout. Ben, koman sa, tiens, in ti bout ladan pou le... Bon, ben la, ou fine koup le boukané. Ou la pa fé tout, alor ? Non, na tro. Toto, sa fé in pé rougay a koté. Toto fé in rougay a koté. Oui, ben oui. Toto pa konfians ou rougay. Non, non, Toto, Toto. Mé mi imazine ke li manz pa in ti pé sak mi sa fé, mi sa tap ali. Toto, mi sa tap aou si ou manz pa, mé la. Va gouté. Toto lé spésial. Non, non, o dépar, lavé tro. Oui, non, lavé tro, lavé tro, hein. Donk, bon, ou prépar tomat pou banna, alor. Voilà. Alé, voilà, ok. In big up à faire ? Oui, in ti big up à faire. Hein. Bah oui. Pour quelqu'un, comment, ouais, pour Damien de la Marine. Ma trouvé ce matin. Donc, du coup, si ou té kroi pa moin, sa fé ke manzé la, regard bien. Et du coup, voilà, un petit big up Damien et sa meilleure amie Solène. Lé bon, ok. Un big up à tous ceux qui regardent Kanal Austral. Oui, les fidèles. Les fidèles, alors. Lé bon, ok. Oh, de l'huile. Ah ouais. Voilà. Donk la, ou koné kout marmit lé sho, la. Voilà, kontan. Ah bon, voilà, dakor, konmsa, alor. Konm pou mèt mon luil. Parske sinon sa, bon, an plis, sa, mi noy ali. Sa noy de luil ? Ben oui, ben, pou fé bien frit. Hein ? Apré, ou anlèv in pé luil. Oui. Ouais. Fo pa manzé tro gra. Ouais, ouais. Voilà, fo mi rès loin, sa, konmsa, mèt sa dedan, la. Ouais, parske sa va pété. Ouais. Ouais, mé na in pé dolo dedan, sé pou sa. Oui. Ah, lé bon. Alor, Toto, kosa ou fé ? Ou fé in ti pé boukané frit ? Ouais. Hein ? Pou lapéro ? Sa fé in ti rougay. Ou vé fé lapéro ? Konm ou vé, non, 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 non. Ouais. Sa fé in ti rougay. Ah, in ti rougay, alor. In ot ti rougay. Ouais. Avèk gro piman. Ma pran gro piman se matin. Ah, ben bon. É bon, alor. Ok. É Christelle, li va fé lé sienn avèk son zariko vèr. Ouais. Bon, nou néna in batèy la, alor. Ouais. Hein ? In batèy de rougay boukané. Ouais, rougay de boukané. Rougay, lé pat avèk sa, sé tout, hein ? Voilà. Donk, du kou, amoin son juri, ali mon juri. Ah, dakor. Voilà, konmsa nou koné kèl lé le méyèr. Mé bon. Mé bon. Kok pa gro zordi, hein ? Ah, ben bon. Ti kok 2 kilo é demi, 3 kilo. Sa va, non ? Sa lé bon ? Ouais. É le vot, Toto, in ti pé zoignon dedan tout suit, la, dèk li komans apèn frit. Le vot, ou atann bien, bien, bien ke li fé frit, hein ? Bien frit, ali. Bien frit, ali, hein ? Mi vérifi in ti pé la kuison. Ouais. Mé bon, la. Toto, li la rofé ankor ot shoz laba, li, hein ? Piman, rienk piman, hein, Toto, hein ? Ladan, i mèt pa lay, i mèt pa le tin, i mèt pa rien dedan, hein ? Li na déza tout, hein. Pa rien, bèl sosis, hein. In ti pé safran. Voilà. É la, tout de suite apré, tomat. É voilà. Ou sa lès ali kui la, sé in ti fé. Ouais. Apré, in pé lo gro piman, mé lo gro piman i vien talèr, a la fin. Vréman a la fin, in. Boukan i shanj koulèr, la. Bien rousi. Toto filé tienn laba, in ? Mé mi di aou, ali miltifonksion, li, amoin, déza, kèl solman mi bésé. Sé la kantité, pa abitié fé la kantité. Ah bon ? Ouais. Dizon, ou fé in boukané frit ou la, non ? Ba oui, in. Méyèr konmsa. Méyèr konmsa ? Ouais. Ouais. Shakinn son afèr. Boukané kont boukané zordi, in ? É la, ou anlèv, é konm lavé bonpé d'luil, donk, ou mèt dan in pasoir, isi, in, in pasoir. Tout luil, sa va. Voilà, konmsa. Apré, ou razout lé zépis apré dan in ti linstan. Oui. É de luil, ou zèt pa, parske talèr la bezoin pou fé lo grin. Ah non, pa lo grin, pa bon, parske sinon apré, pou sak i manz pa por. Eh, domaz, luil la, sa zété la. Ouais, sa zété, in. Ouais. I mèt pa dan lo brèd, i mèt pa dan rien isi. Bin, va trouv in moun pou razout. Mé bon. Lé bon. Ouais, non, rékipéré, nou donn in moun. Ah, donn in moun, rékipéré, donn in moun. Non, Jet 27. Jet 27. Non, rien, boukané, boir in pé d'sèl. Oui, ouais. Koi, i fo razout de sèl ? Mèt pa, ouais, mèt pa, ouais. Mèt pa, in. Donk la, mintnan, ou la fine anlèv tout lo boukané, fine mèt su lo koté. Ou razout in ti pé d'luil ladan, mé luil, ou va pran lo ti fon, in, ti fon térès. In. É la, mi mèt in ti pé zoignon, sa fé, sa fé. Voilà. Pa bonpé, la. Pa bonpé, mi yèm pa zoignon. Ou yèm pa zoignon ? Ah. Mi mèt pli zoli. Mé kosa ou mèt dan lo rougay la, alor ? Sé pa tomat, sé pa zoignon. Sé pa in rougay. Ah. Sé in soté ? Je sais pas. Apré, non. Non, apré, non, parske si mi di in non, va dir, sa, sé pa konmsa i fé sa. Ah. Donk, du kou, sé in trik. Sé in trik pou invanté. Voilà. Sé bon. Avèk lé moiyin du bor. Sé bon. Voilà. Donk, in pé fritay bien, sa pa tro kan mèm. Ouais. É pi, mi anvoy lo boukané dedan. Ah, voilà, ou anvoy tout boukané konmsa dedan. É voilà. Pa tro amizé, fo pa ke lé zoignon desou i kram. Bin, sé sa. In ? É sé la ke nou sa shèrsh lé zingrédian. Ah, ou razout de sèl ankor dedan ? In ti pé. In ti pé de sèl ? Ouais. Bon. Zis pou, zis pou lo fun, alor, parske li lété déza in pé salé, in ? Ouais. Du poiv, in ? Oh mon Dieu. Ouais. É la poin in trik, sa ? Non, la poin in trik, in. Non, non, la poin in trik isi. Sa dépan, mé kan mèm. Ma pèr é In ti pé de poiv, pa bonpé alor, in ? Non. Pa bonpé. Apré, an fonksion, mé sak i yèm poiv, oui, mé... É sos d'huit. Sos d'huit. Alor, non. Lé bon, mé pa bonpé. Parske lo sos d'huit, lé in pé likid, in. Voilà, la, lé dan lo frizidèr, lé in pé konzélé, prèsk dan lo frizidèr, sé bon, sa. In ? Konbien pèrsone néna la ? Aswar, néna uit. Bin oui, bin, ou mèm gard, in. Sa pa romèt ankor isi, in ? Sa tro salé. Sa tro salé, bin. É la, ou razout lé zariko vèr tout de suit dedan. Voilà. Voilà. In ? Donk, tout pou la vi, sé pa rougay boukané, alor, in ? Bin. Ouais, sé in, in medley. Sa vièyi. Sa vièyi ? Ah bin oui. Ok. Donk, in soté de boukané, alor. In ? In soté de boukané. In soté, mé in trik, ouais. Lé zoli. In ? Ou mèt in ti pé dolo dedan, alor. Ba oui, konmsa, oui. Pou kui in ti pé lé zariko. Pa bonpé. Ah bon. In ti pé vinèg pou moin, tout sa. In ti pé vinèg. Ou nétoy lé zanbar konmsa, alor. In ? Vinèg, de sèl. É voilà. Koup tout lé koupé. La, li lé prop, la, hein. Ah, li lé bien prop, la. Boukané Toto i avans ? Oui. Ah, sa va bien, se boukané la, hein ? Apré, le sèl, fo oir koman. Mi gout pa. Ou gout pa, ou ? Ah, sa, ou pé pa gouté, sa. Ouais. Toto, pétèt i mank in pé de sèl apré. Lès ali kui in ti pé. Kosa ? Zèl i gout ? Hein, lé gars pa gout sa, li. Dakor. Alor, pa kalité pou sa. Alor, gout in ti morso. Alor, i avans, i pran form, hein. I pran form, regard la koulèr, koman lé zoli. Mi voi, mi voi. Christelle pran le tan, li karès sa. Atansion, fé mal zariko vèr la. Ben oui, konmsa kan nou manz, li di, ah ouais, lé méyèr. Bon, ankor in ti pé de kuison ? Ouais, in ti pé. Ankor in ti pé. Demoun la kozé, di konmsa, i yèm kan i voi ou koup zoignon vèr. Ouais. Hein ? Èl di koup sa avèk pasion. Ou gout pa, Toto ? Non, ankor pa gouté ? Ouais. Ah, fo gouté, alor. Ouais. É la, le gro piman tout de suit dedan. É la, i tourn dé kou. É apré, li mèt la kui dedan. In ti pé zoignon vèr desi. É la, li lé bon, ya. Lé parti. Ah oui. Lé bon. La, marmit a koté, ou sa fé in sivé kok. Sur le tableau, ma fine ékri kok frit. Faudra modifier. É la, la shanj d'avi, i fé in sivé kok. Hein, parske regard ke sa néna. Hein, néna dé boutèy de vin ke lé a moitié, tout sa, donk i gaspiy pa. Donk, va mèt dan le sivé. Oui, il va servir quelque chose. Il va servir quelque chose, hein. Moin, soir, mé li la di amoin la boush lé fin. Ah, di boush lé fin ? Ouais, ouais, mé di amoin la boush lé fin, kosa mi di, ouais. Malo, li lé konsidéré konm in invité, li. Li fé parti dé mèb. Bien zanfan la kour. Konm nou tout, té la. Bien zanfan la kour. Bien zanfan la kour. Bon, in frikasé de brèd lastron, hein. Ouais. Voilà. Ou gout in bout zariko. Sho sa, an plis. Alor, pa tro salé ? Bien salé. Bien salé ? Ouais. Ah. É bon, ou rajout dé pomdetèr dedan. Na pomdetèr laba dedan ? Non, anfin, lé bien salé, le gou lé bon, hein. Ah bon ? Apré, si ti yèm pa manzé de sèl, ben, manzra pa, hein. É bon, ok. Bon. Ah, tu le fais alors ? Mèt poivré, mèt an la marmit. Hein ? Oui. Ah ouais, la fritir osi, hein ? Ouais. Spésialis fritir, sé ou ? Hein ? Ouais. Ouais. Apré, néna in gro marmit laba. Sé koman osi ? Bon, apré le tan. Ouais, dan le tan. Dan le tan. Sa sé le brèd sonz, hein ? Non, pa brèd sonz, konm i di, ouais, hein ? Brèd lastron. Brèd lastron. Sé sa. Brèd lastron, hein ? Manz brèd lastron, i paré shoval i manz brèd lastron. Non, mé sa lé bon, sa. Sa lé bon, sa. Oh, ben, mi di pa de bétiz, néna bann demoun, par égzanp, bann madam la, lé poin tro de lé. Ouais. Pou donn marmay. Ouais. Mé tou manz sa, hein. Ah bon ? Ouais. Ah bon. Sa fé koi, san de fé, alor ? Ben, hein ? Sa fé la, pli kosto, pli for. Oui, ben. Hein ? Eh, tout demoun i demann amoin ladrès de fé la, la, mintnan. Hein ? Se matin ankor, ma donn kèlkin ladrès de fé. Sé koi ladrès ? Ben, sé ladrès le fé. La ousa i pé trouv le fé. Oui, sa sé in zinzanm, sa ? Ben, pa in ti bébé, sa ? Gard grosèr zinzanm la. Ou pé kroir in zinzanm lé gro konmsa, lé kosto konmsa ? Ah, ben, donk, bien gingn langré. Ah, la gingn langré. Ouais. Pétèt pa rienk langré. In pé produi a koté osi. Ah, voilà. Sa i vien pa d'isi, sé in ashté dan in grann sirfas, hein. Enfin, in grann sirfas. Non, mé sé in primeur, in marshan de légim, koi. Inkroiyab, la grosèr, hein ? Ben ouais. In ti pé zoignon dedan. Donk sé ou ki fé le sivé, alor ? Oui. Jirof, lay. Zinzanm, non, hein ? I mèt zinzanm dan le sivé ? Ah, moin mi mèt. Non, moin mi mèt. Ah, ou mèt ou ? Sa fé ? Défoi. Défoi. Ouais. La, sé lay èk zinzanm, avèk poiv osi, Malo, non ? Oui. Poiv, zirof, zinzanm. Hein ? Tomat. Tomat koté ou laba ? Calix, koman sa va ? Sa va, Jean-Claude ? Hein, sa va ? Bien, lé bien. Zordi ou lé bien abiyé. Ou trouv ? Hein, bin, in boug la grosi, moin mèg dé trap solèy la, moin. Lé bon, alor. Bon, bin, bienvenue. Mèrsi. Alé, nou sava ? Mèt sa glasé, koman i lé ? Hein ? Tomat ankor pou koton, hein ? Ouais. Ouais. Bin, Calix, ou vien tro pré. Hein ? Kab, sali mon linz. Kab sali linz. Hein ? Bin. Hey, i lav sa, Jean-Claude. Ah bin oui, fo i lav, i lav. Machin i lav sa. Hein. Pa bezoin fé sa, i lav linz. Mintnan, i fo mèt in distans de sékirité ant la marmit. Aldo qui est arrivé, hein. Aldo Camalo. Aldo, Calix, bah, super. Ben voilà. Voilà. Hein, hein. Et va nous manquer peut-être André, qui viendra après. Voilà. Hein. Bien. Bonjour, morning. Bienvenue, Aldo. Ouais. Hein ? Mèrsi bien. Mèrsi pou l'invitation, hein. Ah, mèm avèk tout sa travay de la, i trouv in ti tan pou li bat karé, ouais, non ? Kan la pa la, ma di, bon, i fo vnir kan mèm. Ah, voilà, voilà. Lé oblizé. Surtout, i na tout le moun ke mi èm trè bien, donk voilà, koi. Voilà, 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 hein, san konté ke ou koné kosa banna la fé zordi. Ouais. Ah, la, la fé sa, in sivé kok. Sa bon, hein. Hein, é apré, la fé in rougay boukané. Rougay boukané. La fé dé rougay boukané. Christelle la fé in rougay boukané, ouais, avèk dé zariko vèr, é Toto la fé in rougay boukané klasik. Ah ben, sé ke mi èm d'ayèr. Bien, hein ? Super. Mèrsi pou l'invitation, ankor in foi. Mèrsi a ou osi, hein. La, di tin dedan, Malo. Ouais. Hein ? É sa, sé in sivé, na la min tout le moun dedan, sa. Ah bon ? Ah oui, la min tout le moun dedan. Eh ben, franchement, hein. É avèk tout le rès de vin la trouvé, la, koné, a shak foi ou fini pa in boutèy, ou ramas ali su le koté, apré ou boi pi. Ouais, bon ti sivé, alor, hein. Voilà, bon ti sivé. Ouais. Voilà, lé bon. É sa, sé ti frikasé brèd, Toto. Ouais. Ladan, ou na de luil dan lekèl ou la mèt dé zoignon dedan, apré de lay, du piman, du sèl. Poiv, ou mèt tout ? Non. Pa de poiv, hein. Voilà. Ou rajout in ti tomat dedan. Ou rajout in ti tomat dedan. Ouais, la zinzanm. Zinzanm osi, hein. Sa sirtou. Lay, zinzanm, sé obligatoir, sa, dan le brèd, hein. Ah oui. In ti frikasé brèd, hein. É sa, brèd de lastron la, ou di amoin konmsa, sa i désann, sa ? Ben, li lé konm in pé konm kan ou fé kui brèd maniok. Ah. Li pèrd in pé, maniok, ou oblizé mèt in ti tomat dedan. In ti tomat. É li parèy. Ouais. Tandi ke lot, i fé dot brèd, mi mèt pa. Ah bon ? Dot brèd, mi mèt pa. Normalman. É la, sa rajout le vin. Le sivé. In mélanz de tout le vin, hein. Zordi, hein, tout sa la rèsté, hein. In fon de kal. Ou in fon de kav, hein. Voilà. Pa mèm boutèy, lé pa grav. Apré, i donn la koulèr. I donn la koulèr. Ouais. Ah, dakor. Ben la, mon kèr i fé mal, la. Ouais. Ben, mon vakéras, la, ou va mèt dedan. Hein ? In ti pé mèm. La, ou pas d'in vin royal a in vakéras. Hein ? Ouais. Ah la la, voilà, voilà. Bon, ou mèt in ti kou létikèt, la. Ou té gèt kosa i mèt dan le sivé, la. Sérié ? Hein ? Mé in fon, sa, la. Hein, la, in rès de fon. Hein ? Ok. La, ou rajout lé brèd dedan. Apré, atann, fo fé tourn ali parske out marmit lé pa gro, hein. Ah oui, tout ti marmit, ouais. Ou yèm pa bann gro, gro marmit la, ouais. Ouais. Sa i sann vit, sa. Sann vit ? Apré, i rès pi bonpé, la. I rès pi bonpé apré. Ah ouais. Fo bien mélanzé ali pou ke tout le bann zépis i rant bien dan lé brèd, hein. Voilà. Alor, ou la rézèrv in ti pé de vin pou talèr, hein ? Zis a la fin. Zis a la fin. Rézon, hein, le brèd i désann, hein. In gran poilon konmsa, i rès pi bonpé, hein. É la, la, dé pakè, la, Toto, hein. Sa fé koi la, Toto ? In ti sos. In ti sos piman. Malo, so manzé, trouv in ti pé plat. Ah, in ti sos piman pou li. Mazine ali, kosa ou fé ? Ah, Malo, atann sa, hein. Hein ? I manz pa pork. Donk, du kou, isi, la rien, la dé rougay boukané la, la. Ou koné poukosa i fé sa ? Bin, ali tonm pli zoli boug isi. Sé pou sa banna i apèl la kré. Ouais, ouais, ouais. Tablo, hein. Tablo laba. Tout shoz i vien dan la min konmsa la. Sé shien dan. Shien dan ? Shien dan ? Shien dan, diab. Shien dan ? Ouais. Julie, vien voir shien dan. Shien dan. Shien dan. Èske ou koné shien dan, sé koi, ou ? C'est quoi le chien-dent ? Shien dan, sé koi ? Sa, sé pèrsi. Mais le chien-dent, lé bon, sa, en tisane, c'est très bon. Ouais. Bien sûr, n'est-ce pas, Malo ? Atann, vien, vien. C'est bon pour ça. Bin, bon. Bon, bann moun la arivé, hein. Bann moun la arivé. Hein ? Oh oui. Bah. Bon, koman i di, le pli bo arivé ? Ouais. Ouais. Isi, na le pli bo, na le pli bo shan, na le pli dir, na le pli kouyon, na... Ah, bah oui, sé moin i paré le pli kouyon. Sé ou la gingn le pli kouyon. Mé... Eh, ou shoizi pa de non kan ou lé né, hein. Ah ben, alors, hein ? Eh oui, eh oui, c'est vrai, hein, on parlait des noms ce matin, mais je dirai pas ça à l'antenne parce que ça se dit pas. Regard, regard koman i mèt pèrsi dan le sivé konmsa. Sa, sé pou parfimé le sivé konmsa. Ah oui, mais les prénoms, c'est particulier quand même, hein, quand on te donne des prénoms là, mais je dirai pas, parce que ça se dit pas à la caméra. Toto, ou lé sir ke i mèt sa konmsa andan la ? Kit Kat. Ou lé sir i mèt sa konmsa andan la ? Ouais, ouais. Agard kisa i lé la. Ou va kondui loto la. Ou kondui koman ou vé. Dakor, bien. Ah, gard le pli bo la arivé. Elian, koman sa va, Elian ? Elian ki la kité sa plèn natal, sa plèn natal, pour pouvoir venir nous voir un instant. Shanj koulèr, Toto, hein ? Ah oui. Hein. Toto, lo gars la fini, la ? Bin, la pi rien la. Ah bon ? Ou kashèt ? Ah, mèt la. Ah. Sitron dedan ? Non, vinèg. Vinèg, alor. Sos piman, néna demoun, kan ou fé sos sitron, ou mèt sitron. Hein. Mé amoin, sos piman, pou fé vinèg, moin. Ah, pou fé vinèg. Vinèg blan, hein, lot. Vinèg blan. Vinèg blan. Ah bon, ah, voilà. Mé lé bon osi. Voilà. La fini, ti bagay. Bon. Ok. Zordi, ou atrap Patrick, alor ? Ah, pou sa, apré. Patrick, kan ou di sa, mi di konmsa, zordi, atrap aou. Atann, moin, pou sa, tout la fé. Hein, rankont in pé. Ouais. Pou sa, tann di aou, hein. Ouais. Hein. Si, li ariv, li ariv, kan li ariv, li bèk dedan mèm, li. Ah, Patrick, li refiz zamé sa. Non, li vol dan ta, akoz li vol dan ta. La pa pli kui. Li sa lav sa. Apré, li apiy dési pou voir si lé kui. Voilà. Hein ? Bon, mi film pa li parske... É ou mèt dan dolo konmsa, ou koné kan lé kui. É apré, ou romèt dedan. É ou gout pa la, hein ? Ou la kui sèlman. Ouais. Ou la fé rien toushé. Exactement. Ah, ti mèt sèl dedan, non ? Ah, moin, pou moin, lé bon, mé... Lé bon, lé bon, lé bon. Voilà. Lé pa bien rouz, hein, parske a fors, la razout tout sak lété dedan la, la. Son koulèr, la, son koulèr, la, la tinn in ti pé. Lé in ti pé mov. La tinn in ti pé mov. Mèt in ti pé la pintir dedan. Ouais. Lé bon. In pé d'sèl. É apré, lé bon. É la, sa sé koi sa, Patrick ? Sé in poulé ? In poulé frit, lay. Sèl ? Ah. Lay, sèl é tin. Non, non, lay pa konmèt. Ah ouais. Na déza le tin. Ouais. Poiv. Poiv. Avèk le sèl. Voilà, hein. É apré, in ti pé lay talèr. Voilà. Hein. Bin ouais. Sa kan na bonpé d'moun i vien la, hein. Oui. Hein, ou bat sa pou zot in instan. Oui. Fé in ti pé brèd. Ouais. Dan in ti zariko rouz. Ou gingn tomat a koté. Ah, i pas bien. É voilà, bin oui, konm koi, hein. Pa bezoin alé tro kas la tèt, hein. Oui. I paré ke néna in afèr pou dir amoin, Malo. Donc, il te demande la permission. Hein ? Ouais, ouais. Voilà. Ah, koman sa va, toi ? Ah, ça va, Jean-Claude. Ça va, ça va, ça va, ça va. Je suis un petit peu, Il est fatigué, Richard. Derrière les manettes. Hein, derrière les manettes. Parce que moi, je suis un petit peu grippé en ce moment, hein. Ouais, ouais. Et là, tu pars en voyage et tu es enrhumé. Je pars en voyage, là, c'est, bon, bah, c'est Eh, il paraît qu'il faut pas dire que tu pars en voyage. Ah oui. Non, faut pas jamais. Faut pas le dire. Faut pas le dire, faut pas le dire, hein. Non. Laisse-le d'abord partir et après, c'est après qu'on revient que... Mais n'oublie pas à dire à tous les gens que tu pars en voyage, que tu as l'alarme chez toi, que tu as des vidéocaméras. Il y a tout ce qu'il faut. Voilà. Hein, Malo, c'est vrai, il faut jamais dire qu'on part en voyage, hein. Hein, parce que sinon ça, ben, eh ben, il peut attirer des intrus. Voilà, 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 voilà. Mais chez toi, c'est en sécurité. Ah, et puis personne ne sait où t'habites. Bah oui. Il y en a, il y en a, mais... Arrête de développer, en fait. Oui, il faut pas... Hein, arrête de développer, quoi. Non, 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 non. En tout cas, bonnes vacances. Un mois, tu es pas là. Un mois. Tu pars et tu nous laisses tout seul pendant un mois. Non, mais j'ai formé Julie. Hein, tu as formé Julie. Je suis là. Donc tu seras à la manette, tu seras à la régie pendant que Richard sera pas là. Toujours. Il y aura toi, il y aura Christelle aussi, pour quelques fois. Chacun son jour, voilà. Chacun son jour. Et donc, ben, tu as été formé. Ah oui, bien sûr, et par l'un des meilleurs, Richard. Ah ben oui, Richard, c'est le meilleur, c'est sûr, hein. Ah non, non, non. Voilà. Ok, alors, bon, et il y a quelqu'un qui a besoin de moi, là. Ah oui, tout à fait. Ouais, ouais, je veux le voir. Je pense bien. Hein ? Malo. I can? Ah, you can? Yes, you can. Non, parce que comme là, hein, pour enlève tablier, faut demander l'autorisation, comme là. Tellement. Eh, bon, eh, ou la vi lo non Richard ? Ouais. Sé in kaporal, kan mèm. Ouais, ouais, ouais. La, ou fé la pub pou kaporal, ou ? Hein ? La, ou vé gingn kou d'sintir, ou, Lester ? Hein ? Kosa ou fé ? Ah oui, remonte cette histoire-là. Non, mais bon. Ouais, bon, bah, la, ou plié ali bien, ou ramas ali, ou nétoy ali pou la proshèn foi. Lav ali pou la proshèn foi. Mé bon, dakor, alor, ok. Bon, Julie, sa manzé, alor. Ah, bah oui, hein, allons manger, n'est-ce pas ? On y va, hein ? Voilà. Ouais. You can. You can. Yes, we can. Yes, yes. Voilà. Qui a dit ça pour la première fois ? Yes, we can. Oui, un président américain. Ah non, c'est pas pour la première fois, mais en effet, nous avons Barack Obama. Yes, we can, le Parti démocrate des États-Unis. Bien sûr. Moin, mi prononce mal. Hein ? I'm hungry. You are hungry ? Est-ce que tu es en colère ? Hungry ou hungry ? Hungry. Voilà. Ben, il faut pas faire... Bon, la prononciation... Bon, non, allons manger parce que si on mange pas, là, hein. Bon, Richard, on fait un petit coucou à Madagascar. Oui, bah, coucou à tous tes amis à Tuléar. Ah, oui, coucou les amis de Madagascar, surtout Tuléar, hein. Et bon, bah, je viens bientôt là, donc c'est pas la peine de faire un coucou, hein. Voilà. Bon, tu leur feras coucou directement, hein. Voilà. Ouais, voilà. Ok, allez. Bah, salut, à la prochaine. Allez, à la prochaine. Ouais. Bon, allez, on va manger. Mèt son bransh lo tin, mèt son bransh pèrsi, pourvu ke lé bon kan nou manz. Voilà. C'est vrai ? Ben, bien sûr. Ah, faut assumer dans la vie. Mais Toto l'a enlevé. Toto, pourquoi tu... Ou l'anlèv tout, la zèt dan la poubèl. La zèt dan la poubèl. Néna lo gou la, alor, lé bon, alor. Hein ? Ah non, lé bon, ouais, mé lé zoli. Koman la, i parfim sivé, hein ? Ben, i parfim sivé avèk machin, mé lo gou sera bon. Rienk avèk lo fèy, hein ? Oui, ah ben, c'est très bon. Enfin, moi, personnellement, je n'aurais pas jeté le persil, hein, je n'aurais laissé ali dedans, hein. Ah bon, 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 d'accord. Bon, ben, lé bon, mé bon apéti, alor. Bon apéti. Un petit civet poulet, hein, des brèdes, le boucané aux haricots verts, aux haricots verts. Et après, le boucané de Toto, un petit peu piment sur le côté. Allez, ben, c'est azot, hein. Ah non, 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 mais attends. Alors, on va goûter un petit peu à tout. Voilà. Un peu d'haricots. Et ce sera très bien. Regarde ça. Franchement, c'est le top, hein. C'est le top ? Ah oui, c'est le top. Cette cuisine, ça sent très bon. Et franchement, je vais bien manger, là. D'accord. Mais il mange toujours bien sur Kanal Austral. Toujours, hein, Kanal Austral, c'est... Moi, mi di in gran félisitasion pou Kanal Austral, hein, pou lé kuizinié surtout, hein. Lé bon, ok. Et surtout à Jean-Claude. Aujourd'hui, pas que Toto, avec Toto et Christelle et Malo et Patrick qui a cuisiné. Ouais, je dis félicitations pour eux. Merci beaucoup, Aldo. Ouais, pour toi surtout, mon ami. Hein, merci, merci. Hein. Elian. Kosa i ariv aou ? Hein ? Kosa i ariv amoin ? Kosa i ariv aou ? La proshèn foi, nou vien manz shé ou, hein ? Ah ben ouais, pas de problème, bien. Bon, ok, Toto. La proshèn foi, nou sa manz shé Elian, hein ? Koman la kri ? Hein ? Elian, out gîte i apèl koman ? Le gîte de comment ? Pic des Sables. Le Pic des Sables à la plaine des Palmistes. Des Palmistes. Voilà, la petite plaine. Petite plaine, hein. Donc, si on veut bien manger, il faut venir aussi chez vous là-bas. Ah bah oui, y a pas de problème, hein. Hein ? Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, hein. Et super joli, hein. Voilà, hein. Et même chez vous aussi, lé bon, hein. Et zot gato lé bon laba, hein. Ah ouais. Nou la fine dormi shé zot laba. Super, hein. Lé bon, hein. Mé ékout, ou koné kosa nou va fé la proshèn foi ? Nou la di tout le moun vien oir aou laba. Ok, pas de problème, vien azot. Pic des Sables. Pic des Sables. Le Pic des Sables à la plaine des Palmistes. Des Palmistes. Voilà, nou donn pa niméro de téléfone, hein, parske lé intèrdi à la télé, dans cette émission-là en tout cas, mé tout le moun va konèt ousa i lé. Ouais, la... Zot va konèt, zot va konèt ousa i lé, hein. Petite plaine. Lé bon. Bon, Toto, nou retrouv semaine prochaine, hein. Ah, ben oui, comme d'habitude. Comme d'habitude. Kan la fin, fo manzé, hein. Lé bon. Allez, Toto, à bientôt. La tanpératir de la nouritir. I remont a out boush, out sèrvo i di aou déza kèl lé la tanpératir pou manzé. Ah bon, donk sé pou sa ke ou manz avèk la min. Ouais. Mé ou lé in ti pé malbar si le bor, non ? Non, mé moin na apépré 40 pour san malbar dan mon san. Ah bon, dakor, hein ? Hein ? Toto la di, sé pi kon lé malbar, ou. Bon, Liam, mi lès aou, moin, sinon sa pa sa rant isi ou la. Bon. Ça va, Richard ? Toi, tu manges tout, toi ? Bon appétit, Jean-Claude. Bon appétit. Ouais, je mange tout. Mange tout, hein, mange tout, hein. Mange tout, hein. Mange tout, hein. Hein, Christelle, tu connais comment on dit bon appétit en malgache ? Non. Mange tout. Mange tout. Mange tout. Bon, ben, mange tout. Mange tout. Et après, nous retrouvons la prochaine fois, alors. Ben, nous retrouvons toujours la prochaine fois sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. D'accord. Mi mèt amoin 7. Ou mèt aou 7 ? Oui. Non, mé kalkil, non, atann, non, mé 14. Christelle, li mérit 10. Ouais. Boucané VS, version. Non, pa version. Le VS, sé aou VS moin. Sortir dan la shanm. Aou moin. Mé omoin, Christelle la fé, promié foi, i ariv pa isi, hein. Fé in ti meni, hein. Hein ? Dakor. Ébin, sé in ti boucané. É sé promié foi, mé pa dèrnié foi. Zariko. Ah, mé promié, pa dèrnié, hein. Mé bon. Eh, mi èspèr. Ouais. Mi èspèr. Bon, Toto, nou artrouv alor. Oui, mé konm nou la, eh, la vi, le boucané té trè bon, hein. Trè bon. Trè bon, sort a la gama. Ben. Ma di aou, banna la amélioré, banna la fé bonpé de shoz. É zordi, kan kèlkin i rant dan se sharkitri la, ben, li trouv son plézir, hein. Shé Alagama. Ah, konm domin samdi. Mé samdi, néna in variété laba, lé inkroiyab. Sé pou sa li di amoin konmsa, èske domin li vien ? Ben ouais, le samdi, li fé bonpé de shoz. Voilà. Fé sosis arsiv, tousala, li fé bonpé de shoz. Mé bon. Apré, mi di aou, ben, zordi, lé bien parske le marmay mèm, li la parti aprann. Li na son diplom, li lé in bon sharkitié, li koné kosa li fé. Apré, kan lé bon, fo dir lé bon. Christelle VS Boucané Toto, 10 osi. Mé pèrsone la pa gagné. Pèrsone la pa gagné choisi. La pa gagné choisi. Non. La voté, sé 50-50. La fé 50-50. Mi pans ke banna té vé pa kontrarié amoin, té vé pa kontrarié ali osi. Voilà. Donk, du kou, la fé 10-10. Voilà. Lé dé lé gagnan. É sé pou sa ke shé Kanal Austral, i égzis pa de konkour de kuizine. Non, i fé pa de konkour de kuizine. Isi, tout le moun i kuizine, tout le moun i kuizine an fonksion de sak zot i fé, koman zot i fé, koman zot i vé, épi... Mé tout lé bon. Tout lé bon. Tout lé bon. Lé bon. Ben, mèrsi bien, alor. De rien.